Құрметті өнер сүйер қауым, Үндістанның ретро әндері мен билерін тамашалағыңыз келсе, біз сіздерді әлемге танымал болған Хавас тобының Шымкент қаласында өтетін концертіне шақырамыз. 8 қазан 15:00-де Шымкент қалалық опера театрында, 19:00-де Сайрам тұрғын үй алабындағы Өзбек драма театрында өтетін үнді әуендерінің кешінен қапы қалмаңыздар. दुनिया में लोगों को धोखा कभी हो जाता है।